Bon, vous descendez là. Un mono, oui, je pense que C'est l'année passée. Bonjour. Finalement, elle voulait partir de Pointe-Claire. Oui, mais quand même, au départ, c'était à Pointe à la petite île, là. Oui, petite Martinique. Elle pensait que c'était Marcel. Oui, c'est pas venu. Finalement, il y a un peu mal de dernier. oui, mais elle aurait dû me le dire plus tôt, parce que ce matin, j'ai quelqu'un qui m'a appelé et j'ai dit non, parce que moi, je regarde Mais hier soir, en fait, ils ont su ça. j'essaie de mettre le mot de personne de possible, quoi. L'Italie, personne pas de j'ai dit non. Non, j'ai dit non, ça les personnes d'appartiennent. Non, on est personne encore pas. Ça comptait plus longtemps. Alors Rainbow. Rainbow, c'est toi? É na batida de roda, o sol raiou no tempero da morena. O sol raiou no gingar do seu corpo. O sol raiou, vou pedir a padroeira, o meu amor. Uou, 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 E raiou o dia raiou num samba de roda, sacudindo o pelo. E nesse momento você me apareceu, te deu uma rosa, o amor floresceu. Uou, Ouais. Toi tu es? Comment tu t'appelles? Kadi, toi tu es Kadi. Luna. Oui, je savais déjà. Naturellement, je connais les noms.
o dia